Halo, halo, siemanko, już nas słychać, możecie pozdrawiać, jest impreza, jest czat. De Adamek nas ogląda, Nanek TV Show. Mam do was niespodzianka, kto mnie ogląda, to widzi jaka jest niespodzianka. Kuźwa, nie ten tytuł. Już zmienią tytuł. Tak jest, Kijów. Sorry bardzo, ale... Miałem. Miałem. O, jeszcze na koniec kogoś zdjąłem. Patrz, pierwszy ty, ja pierdzielę. Kurde, By mnie nie wyrzuciła. Ja pierdzielę ty. Kill ostatni to był mój, kuźwa. A jaki kamper? no to już tylko. No. Przez sekundę mniej. Tak jest. Hopie, kiedy to było? A, co ty mi godasz? Pięknie. Nie, to było. Ojojoj, dobra. Co wy tam oglądać? Nanek, dołączyłeś już? Nie, czekam, Teraz wyjeżdżam. Szybko? No co szybko. ale nie widać was. No jest, jedno, No, dawaj, do dawaj. Jedno wolne Następnie nie. mecz. Przez kruczka. Dawaj, jedno wolne nie. Ja, jestek. O, przestań mnie No zobaczyć. hopie. Sobie szedł. Uj. Jakby nie inaczej. Czekaj, sobie no kamerka zmienia. O. USC. No nie, jak ja jestem pierwszy tutaj. W tym wyniku na minutę to... Nie, to za sesja. Ja to sobie zaniżałem, bo grałem nożem i snajperką. Mhm. Kto mi tu Tito? No, Tinta, rozumiesz? Wow. Brakuje Jankę. Co? Ciekawe, 3-3. Damek, będziesz bity. Pitrus, siemanko, witam cię serdecznie. Czekaj. O, to se ustawia tutaj, proszę pana. To se ustawia tutaj, proszę pana. Tak. Proszę pani. Proszę pani, Maciek się zasikał. O! Kto mnie tak opitolił? No widzisz. Stało się. A coś, koper zgolił? No, nie, łeb. Czekaj, wcisnę to tukaj. Nie ma ich nigdzie. Ja. Dobra. Kuźwa. Z okna mnie wykampił. Kurwa. Kryczek. Patrz jak ciul w oknie siedział. Obejrzyj. Obejrzyj no. O, a co wy tu robicie? Czemu wy... Mamy groj. Grom, hopie. Plecak krzywy. Wiesz jak ja grom? Brzegi.
Oj. Sorry. Właśnie widziałem, że tu... Be advised. Hostile HCXD spotted. Ale jak tam koło kościoła pod nas kamp. A, wiedziałem, że się wystawiłem już. Kurna! Zdążyłem celowo. Mówiłem, że będziesz bity. Coś tym... Kuźwa, nie o to chodzi. Ale Bo kampa. wujej view mi się odpaliło. No. View mi się odpaliło. Chodź tu! Pomóż mi. In your AO. Obejrzyj. Aj, wiedziałem. Wujej. Kurde, jeszcze jeden. Już się wychylił króciek niepotrzebnie tam. Nawet by ci zahaczyłem. Wąski siemanko. Mam cię gnoju. Wąski, dobijaj tu. Fryzeriowy. Ojeju, no prawie... No nie wiem. Króciek, używa. Tam wystawił tak ładnie. Co to O, było? O, ale wszedłem. Wiedziałem, że tutaj coś jest. Byłeś głęboko, mówisz. głęboko w dupie był. I ćma widział. Blaku jest za tobą! Wróć się! Aha. Dzięki Seba, idiotowi. Dobra, ja to zabijam Oj. opiaty ludzi. Ja. Ja uwielbiam ją. Ona tu... Kurde, Jankes tam się za kamieniem chowie. I kampi dla mnie. I kampi dla... Co ty No. chciałeś? Kijów! Tina, uciekaj, bo jak ja z łuku wystrzela, to nie ma zmiły. Abie. No, się... Takim łukiem to rozumiesz. Po ciulsku se. No kurwa, skąd? A, co? UAV inbound. Takim łukiem, za to ciurstwo. Tak. Takie Ach, nie zauważyłem go. No, czekaj. O. Ja też czekał na mnie, no. Be Fajnie. advised. Hostile care package overhead. Tak to było, Janka zmiana. Opie. Kiedy to było? O, obejrz. ale, obejrzyj. Obejrzyj, kiedy to było. No kuźwa, był wycelowany. No ładuję, no włącza mi co. Kuźwa, kto to był? O. No kurczę. No to będę nie mógł trafić. Aj. Co to jest? Stąd. No kur... No dobry jest. Patrzcie, trzeba zbierać. Weźcie to rozwalcie. Aj, Namek. No nie strzelaj tego nie strzelaj tego talona. Da się go rozwalać. O ty świnio szpetno! Oj, ty. O ty, obejrzyj, tu niby kolega na czacie, rozumiesz? A tu w plecy szczylo. Kurwa, Namek. Urwa, ile was tam było. Obejrzyj, O, i oczywiście 100% musi przyjść. obejrzyj. Bo jak jest 10 000 taków przed tobą, to musi ktoś się zabić. HCXD spotted. Jak? Kurwa! Muszę broń zmienić. Nie, dobro jest. Dobre jest. Namek. Trzeba celować. Ale- Kampy, No bo żeście mi kozali zmienić ten celownik na ten ciulaty i przez to. Elo? O,
Ale z kozacki. Ciula. Podstawowy znając. Tu mi w plecy. To weź ten pierwszy. Co? No, oczywiście. Ale przed. No, z Prefire'em wchodzisz. A ty nic. Kurwa! Zaczyna się. Kurwa mać. No. Daj Ale mi to się tę moc. Hostile HCXD in your AO. Tylko je... O tyś... O kurwa, teraz żeście mnie wkurwili. Nadek, ja nie. Dawaj syna jeszcze ten, 4 i jedziemy na ręcz. Kurwa, kruczek ty w jednym miejscu. Jezus Maria. Uciekaj. Obejrzyj go. Obejrzyj go ino. Obejrzyj. Obejrzyj go tego pierona hahara jednego. A, to dobra. Patrz ty jak wszedł. Kruczek. Goście ma 4,18 goście ma u nas. Gdzie mi gra? Kurna! Waliło debila. Obejrzyj, ale uszczeliłem go pierona. Nie będzie tak go stracił. Kuźwa stoi tu. No słyszałem cię. To my chwilę czekam, poczekam. Prawie Tam dalej było. będzie. Już go smyczą, już go pryczą starą drogą. Już go smyrasz? Już go pryczą, już go smyczą starą drogą. No kurna, ja No, jedziesz tam, jak jedziesz tam. O fuck. Środek? Gdzie ty Tam robił? przy drzewie. O. Friendly UAV inbound. O ty. A ty skąd tam się znalazłeś? Ja się pytam. Hej, hej, baby. It's ours to lose. Wróć się, oni tu idą. Idą. Go back. No ale cela mej. Kurwa, prawie bym go oszukał. O! Widzieliście to na czacie? Widzieliście to, co ja tu wykombinował? Tak, masz go tam? Nie. Hostile Już go, no. Aha. Dwóch tam jest też. Ej, Kruczek. ONR. Aha. No, mam cię. Wynik zobacz, przegramy zaraz. Patrz, jeden punkt, dawaj. O kuźwa. A ja już tu stoję. Ciur. Nie ma stania. Ale mam jakasa. Jeszcze- Szybko! Blachy! Szybko! Ja. Dajcie mi ich! Kurwa. Daj mi ich! Daj mi na wierchu! Jednego. Tu Jeszcze jest! Jednego. Jeszcze jednego. Trzeci jest! Wal! Wal! Kurwa, trzeci tam jest! Tak jest. Wyciągam. A kurwa, moja akcja! Nie moja akcja, ale ja tu, tu z boku tych rozwaliłek dwóch. Czemu mojej akcji nie pokazuje? Kijow, to jest Blak, jak go żeś kurwa nie trafił. oszustwo. Well, there was opposition. A wąski, kiedy ci dojdzie ten kod? No, a gdzie jest ten, kuźwa? Ej, panowie i nie na minusie i trzecie miejsce. Obejrzyj. Byłabyś. Obejrzyj. Ja wam powiem, z wami to idzie konie kraść. A doszczekosz? A węgla by co nie ukradł? To jest zagadka mam. Czy wiedzieliście, że diament pochodzi z węgla? Że to jest węgiel? Nie No wiedzieliśmy. to wykop nam po diamencie. Ale 100% to jest węgiel. Pierwiastek węgla. 100%. A chuj, węgiel, diament się nie pali.
Pali się diament. Wali się w oczy dziewczyny. To też. To ma pod... Jaki... Ale... Jezus. Ale wynik. Last game 1.10. Ja, Pitrus, czysty. Tak, Spiritus. Ej, panowie! Ej, grom z wami do końca, bo muszę dobić do 56 levelu i będę miał drugi prestiż. Ty jeszcze nie masz? Ile ci nam brakuje? No, trochę. Pół. Trochę? To pół to... 2 mapki. O, teraz się muszę włączyć. O. Nie włączyć, tylko wyłączyć. Ale Nanek nie ma 56 levelu. Właśnie. No, właśnie mamy. 55 do końca. Jest, jak masz Prestige Master. No. O, na Masterze jest. No to co, ciulosz? Może już mam mastera. To jest 500... Nie wiem, 612 level to jest. Czekaj. O ja pierdolę. Musi być 55, wbić 10 razy i jeszcze raz. No, nie. Te Prestige to w ogóle nie wiem po co to jest. Mówi się po prostu do 1000 Coś się levela po zawsze prostu. wbije. Ale dostajesz No, a potem potem- jakieś odznaczenia, no. jakieś różne te... A potem Kijów, a potem wchodzi gościu na myszce, nie? No. 72 do 5. Nie, to nie było wczoraj. Nie. To było 2 dni temu. No. O kurde. Ej! Czemu nie godę, że cię skasował? Braku mnie bije. O, ale Kurde. Ej, Kurwa. Nanek, jakaś Madzia przyszła do ciebie. Jako Madzia? Bo przyjść. No gra z tobą. To wieliczka będzie. Hostile UAV spotted. Kurwa. Kaj gro ze mną Madzia. No jest, Madzia i Krzyś. A, Będzie tam osłanie. Madzia i Krzyś. A to zależy z której strony obrócisz, wiesz? Oni co chwilę się zamieniają, to wygrają. Kurwa, nie wyłaźcie parami, proszę was. Po kolei. Nie, ta broń jest do dupy tutaj. No bo dobra, będę grał. Nie, to jest patrzę szybkie przodowania. Kurwa, Kurwa, przecież się trafiłem. Ja pierdolę ty. Padołek nie parami. Co ja wam powiedział, kurwa? No i co? I mocie. Ale ja was w punktach wyprzedził. Oj, oj, oj. Ale poszedł na mnie. Powiedział jak wam nie parami, bo się odpalę. Właśnie tam, kurwa, idź tam. Jakaś Madzia gra. Liczyć się odpali. Kurwa, kasujcie ich. Uwaga. Kuźwa, ludziska. Idźcie na ostro, chłopcy. Kuźwa. Kurde, czemu się zrespiłem? Centralnie na plecach. Ja pierdolę. No. Follow na profil. Na wierchu jest, w oknie. Ja! W oknie jest. Odblokowałem po prostu gówno jakieś Panienka z stojące okienka? manekiny. Kuźwa, te strzały to... Kurwa. Zbierajcie tagi, ja was osłaniam. Okienko zdejmijcie. Kurwa. Aha, Jankes, dobra. Już żeś posłaniał. Be advised. Hostile care package overhead. Kurwa, kruczek. Hostile Mam UAV ich. above. O, bejzi. Plecy, panowie, plecy! Kurwa, ale wlazłem. Kurwa, pa jak to idzie, opie. 4, 5, bach, bach, z Panem Bogiem, szczęść Boże. Kurwa, te tagi zbierajcie. No co ja mam za duch? Kuźwa. Okno!
Kurwa, to zaś mnie Blacku udupi. O, wy świnie. Ale szpetne świnie. O, wy kurwa. Kiedy to było? Zmień się teraz, dzisiaj. Nie zmieni, bo Krzyś tu kampi. Jankę, kuźwa. Kurwa, nie umia trafić, ej! On mi zasłoniłeś, gościa. Krzyś kampi. Kurwa, ej, obudźcie się, kurwa. No nie! I mój mnie zabił, szmata głupia. A, dobrze. Nie ma rapsu. No miałbym właśnie, talona by miał. Już byłem blisko do Kurwa, obudźcie się, ja. No i znowu mnie zabił, i jeszcze inny. Friendly UAV. Z debilami jakimi gra. Kurwa. No ja pierdylę. Co się śmiałeś? O, jeszcze mi scinał, znaczy ten ubił, Jankę. A, kurwa. Tak i kuźwa zbiera. Janek kampi, po... Jankę z kuźwa. Dobra kampa nie jest zła. Oh yeah. La la la. Kurwa, ciuliku. Cofnij się! Kuźwa mać. Kurde. Kurwa, kiedy to było? Ej, ja nie wiem, do kogo ja mu strzelać, 5 na mnie leci. Ej, obudźcie się! Friendly Talon inbound. Kuźwa raptor. Oj, chuj. Kuźwa, jaki mecz. Ej, obudźcie się, proszę was. Strzelący. No co jest? Kurwa. Mówię, że game breakdown. Obudźcie się, naprawdę, proszę was, obudźcie się. Ja pierdolę. No bo dostałeś, kuźwa gościu. Ale stoi. Sorry! No kurde, jeszcze... Nanek teraz. Trzeci raz na tej sobie w nogi grzyby. Przepraszam. To wystraszyłem się. Dobra, No kurwa, dwóch wyszło, akurat jak strzelał, nie? kurde, serio. To jest ciulik kupi! Zamknij się, bo- No nie, bo strzelali do mnie z tamtej strony, musimy to robić. Kurwa. Ten wycelowany przychodzi zawsze, hopie. Czyli jak kurwa wylecieć to... No w dupę, trzech biegnie i cię Sina ubije. Może to jest, może za kudę ustawić. To specjalnie pod tego. Kurwa, tam był zaś ten gnój. Nie, ja, więc... Kurwa. Ja kurwa... Ja myślałem, że ci ucieknę. A. Sorry. Chłopcy, obudźcie się. Bo to wdupiemy jeszcze. Obejrzejcie. Ej, tu wróćcie, obróć się! Dobra. Kuźwa, co tu się dzieje? Kurwa, przegrywamy. Ja pierdolę Jankę, sorry. No kurde. Dobra, spoko. 1-1, ale kurwa muszę uważać. Gdzie on był? Ach, kurwa, ten zaś. Aj, tu kruczek się czai. Yes. Execute that traitor now. Nie mój mi zabił. Dobrze, debilu, poleciałeś. No kurda! To mi podszedł, kuźwa. O, wy ciuliki, ja pierdzielę. Puść. Ale wyjebało. No gościu strzeliłem, gościu leży, kuźwa i ten mi w ostatniej chwili wszedł. Kurwa, biegnij tym padem! Cholera jasna, kurwa! Opie, tu przyszedł grać, a kurwa nie umia lecieć. Tu kurwa, siadaj, siad. Maintain your momentum.
Ty, ale jak ktoś okno opanowuje, to niech je opanowuje do końca, ja? Ja? No ja cię z okna zdjąłem, więc to co ty ze mnie? No i zaś mnie ktoś z okna zdjął. Kurwa. Ejej. Kurwa, chodźcie tu panowie, ja pierdzielę. Kurde. Przeblać. Jankę z sam popie wymiato, ty. Nie, no to Ale nie zbierajcie to tutaj. ustawić. Ciul, cicho było 5 minut. Ajcina, ty zdrajco. Oj, co i na minusie. Przyszedłem do wroga. Ja na plusie jestem, Wąski 3 do widz- 0, nie? O, Lukas! To z Kostrejków Lukas TV, przyjdzie, siemanko, siemanko, sorry, że nie widział. What? There was opposition? Kurna, ile ludzi tu. Ja nie mogłem dać siankę, co ja ci poradził, no. Siemanko, klucha, klucha. Madzia i Krzyś na podium. Maciej Krzyż. To... O fuck, ile... Wow. Pozdro od Lukasa, pozdro od Lukasa. Kiedyś to było. Kiedyś to był Lukas. Co? A nie wiem. Stachu, siemanko, siemanko. Na nowej karcie. Kto to jest ten Lukas? George Lucas? Lukas. Nanek to taki polski George Clooney. A. Kończył prawie wszystkie ukryte trofea. Ciemne operacje. Co ja robię? Gdzie Paulinka? Paulinka gdzie? Ćwiczę z wiadomo. piłką na jutro. A, z piłką ćwiczy. A właśnie, co z tą piłką? To raczej coś, czy co? No to coś tam zbierzemy. Właśnie Kruczek, do klubu ten dołącz. Wbiję dzisiaj. Ładne stroje zrobiłem. Jest tam ktoś już? Nie. No nie ma. Dobra, dołącz do klubu, ale nikogo nie ma. Dopiero to klub się rozrasta powoli. Pojedziemy z Kijowem do pierwszej ligi, potem będziemy przyjmować. No. Jankę zwróciłem. Wrócimy. Możemy pograć później. Albo jutro. Nie, jutro tak gramy. Na YouTube będę po 18, bo robota. Co, FIFA 18, tak? Nie, Gdzie? FIFA 2,5. Dobra. Z kim je? Z Madzią, dobra. A Jankes? Macie! Być blach. Gdzie? Bym był szybciej, ale mnie tu typ jakiś przyblokował. Kurna, prawie bym miał... No fuck ja bled. Wiedziałem dalej, że tam wyjdziesz. Ja? Czekałem na ciebie. Kurwa. Grubo się dzieje, nie mamy punktu jeszcze. Kurwa, patrz jak na nos wleci. Ej! O kurwa, sorry. Wlaku tyś chuju jebany.
Co ty kurwa do mnie chcesz, co? Nic. Ja jestem bardzo grzeczny. Twoja kamperiada mnie przewyższyła. Kurwa, co tu się dzieje teraz? Wyszło 10. Madzia mnie zabiła. O, czas wymaga krwi. O Nie, czas kurde. wymaga. Łuku wymaga. Kurwa, co to miał za... Ciul mnie boli, z której strony, opie. Ciul cię boli? Tak, Ciul mnie boli. Jankes, ty świnio. Jak dla Kuba to już to był. No ty świniu szpetno. Oho. Ale Kurczę, no jak plecy? Madzie, Krzyś. Ty. Kurwa ty. Tego Jankesa trzeba zbanować. Hostile Cerberus inbound. Kurwa, ładnie, ładnie. No, jeszcze Kijowa jeden tak. Ja pierdolę, wyszli kurwa wszyscy. O, cer... Kurwa! To my teraz pograli. Tomek M, siemanko, siemanko, cześć. Macie pozdrowienia, Tomek was pozdrawia. Oj, oj, oj. No, Pozdrawiamy też. O, coś mi się typie wpychał. Kurwa, Jankes. Kurwa, swoje. Madzia, gdzie ty jesteś? Ale jak, no przystrzelam do ciebie i nie pada. nie. To zaś ten ciula tam z okna, no kurwa jego mać. Kurwa, ej, obudźcie się. Kurwa, że już. To mnie udupi Jankes z tej strony, no kurwa jego mać. Zmień ten pistolet na co innego, gościu, bo... Kurde, cię zabiję. Bo kaleczysz, kaleczysz. Nice. Może jest w autobusie. No, Mam go, bo to się mam. Nie, nie masz go. aj. Jeden był, chyba jeszcze jeden. No kurwa, Jankę, tak ty wyszedłeś. Mało brakowało mi cię, kurwa. Ale miałem pancerz. Spokojnie. No tak, no, Nanek wyszedł kurwa z drugiej strony, wszyscy kurwa stoją w jednym rzędzie. Nice. No, oczywiście na pancerzu. Kurwa, musisz mi zasłaniać, ty debilu! Ty głupi głupku. O. Opie, jakiś dureń idzie i mi zasłania. Debil, no widzisz, że tu jest ten idiota. No, ciuli też, następny. Debilu, ty głupi. No, ty kurwa. Kick for that. Ten mnie w plecy trafił. Aj, Idę ze strony jakiegoś auta. tak uważaj ty. John Cena, no. Nie szczimia z nim. Opie, nie szczimia z nimi, kuźwa. Bo to opie. Nie, grom z nimi to mi nie idzie. No, nie, ciul mnie. Jeb mnie i ciul mnie. No dobra, było dwóch, kuźwa, razem bania. Jeb mnie. Kurwa mać, bo... No, opie, wyjdę z siebie. Naprawdę. No, palasz tego i ci nie działa.
Kurwa, że ja w niego trafić nie umiem. Ej, idź mi z tym. Co się tu, chłopcy... Coś się tu popierdoliło. Kurwa. No i oczywiście ci będzie z lewej, bo tak jest prawa, bo tak prawa był przed z lewej. Friendly UAV inbound. A, przywitaj, żeś się ino wpadł. Brawo, debile, brawo. Ty durniu. Hostile care package Ojcu, overhead. hardkorze, no. Ale jak już strzelasz do swoich, no to musi być źle. Co mi się w glaca stało? Kudły mi już odpadły z tych nerwów. Hostile UAV above. Musiał mnie zabić, no. My 4 gramy. UAV. Co to było teraz, powiedz mi. Bo mi się aż monitor, kurwa, zdupił. A, Advised. Hostile Aj, w rogu stał. Kuźwa kryczy. O kurde, trzeba się wypełnić. kuźwa, to zaś mnie styj, no. Wiem, Kijów musiałeś. Przygotowany, cholera ja. That's a 6-6. A nie, wyleciałem. Aj, wszedłem na nam. Lupę pójść. Kurwa! Tak, no. Ale by ich fajnie kasował, no cholera jasna, no. Wracam powoli. Pierdolę, słoniają, kuźwa. Na kubusie. Kurczę, kubusie. Kurna, to zaś tu przyjdzie menda. A Jankes gdzie usiadł, kuźwa. Zbierasz taki. Kurwa. Stałeś. Już wracam, zaraz ich wyjaśnię. Ach, kurwa. Co tu piszecie? Chyba jakoś kosiarka. O, są... obejrzyj jakie kurwa pośmiewne. Będzie ich 6. Bekę wtedy mam kręcone. Manek. I am back. Kurwa, no tak to się nie będę bawić. Na kubusie. Kurwa, zaś tu z tej jednej strony. Ej, Keep pushing. We got this. keep pushing, keep running. Miał kryty. No, no, gdzie jesteś? Tutaj. UAV inbound. We're in the last second. Kurwa, to zaś mnie kuta z okna. O, ja pierdolę znowu. SOP. Na koniec mapy, jasne. Agree. Ojeju, Fajnie jeju. trafić. Myślałem, że jednego tylko trafiłem swojego, to by się nie Wydaje mi się, czy dźwięcy gry minimalnie szybciej niż obraz. A może to być, wiesz, może. Zaraz ci powiem. What? There was opposition? Ja, może coś takiego być. O, chyba Black Ubita zapuścił. Ja nie. DJ Camper. Tym razem ja nie.
Nie róbcie marasu, póki nie trzeba. Tarata. Pitrus, kiedy GTA? Kurwa, nie wiem. Nie wiem, tu chcę prestiż zrobić, ale chyba mi to nie jest dane. Win 75 gier. Ej, skrzynki do stołek. No i elegancko. Ej, mam 55. Pełny? Pełny. No to prestiżuj. Good. You're here. There's work to be done. Ja muszę jeszcze wygrać Guzie. 15, 16, 17. Żeby skrzynki dostać. Ej, a kaj są te... Czekaj. Te skrzynki, kurwa. Jakieś tam... Czekaj, jakieś te do stołek, kurwa, specjalne. Czarny rynek. Aha, tu jest 10 i jedna na broń. Ale teraz tego nie otworzę. Potem to otworzę. Może jakąś dobrą broń dostaniesz. Może. Może, to trzeba obejrzeć. Te i co na... O kurwa, Powiedzcie mi, co... Dostaniecie po dupie. Uuu. O, Nanek, kuźwa. Ale kruczek do zera nie bierzemy. 4 na 5 jeszcze z nami. Ale ściskaj tyłki. Słuchaj, Zaro wyjda z imprezy, wyłącza stream i wam w pierdol. Chciałbym to widzieć. A jak było u Petera? Jak było u Petera na live'ie? Tak było. Tak? Tak To było. ci się fartło. Nie fartło mi się. Lagi się po prostu wyłączyły. Ale i tak masz zielone przecież. Ale i tak to jest, wiesz. To nie ma to, co powinno być. Kiedyś to było. O. Kiedyś to było. Kuźwa. A tam był ten ciula. O, z tyłu, Kijów. Jaki ciula? Co? Ja myślę, że to kto inny. Toś ty był? Ja ci dam ciula. To chodź, kocik, chodź. Kuźwa. Chodź, kocik, chodź. Nice. Ja ci dam ciula, ty niedobry ty. Kurde, jaki głupi kill. Ajej. Na szpikuja dupa ołowiem, to będziesz miał. Chodź, kocik, chodź. Chodź no, chodź. A bo nie tylko mówią. Chodź, czekam na ciebie, kuźwa. Takie 2 kasztany dostałem. Idziesz to, czy nie idziesz? Aj, Kijów. Uważaj, Nanek, tam Kijów przyczai. Wiem. Uś. Kijów 5-0, no. A co najlepsze, to mnie 5 razy nie zabił. Hostile UAV above. Cicho, to teraz serwer będzie. No ja. Zabijajcie, to UAV będzie. Aj, Black Rock. On to może być. Kiery, ciulik w plecy szczylo. Jak ja tego nie trafiłem? Inbound. Nie wiem. Inbound. Nie działa. Inbound. Bo mało bym swojego nie trafił. Ty ciulu! No kurna, Kijów. Aha, to dobra, to pasuje. Myślę, że ten mój mnie uwalił. UAV inbound. Friendly care package incoming. A ku. Tararirara. Cicho! Mamy cicho. A ku. Czekaj, bo Kijów raz puszczę. Tararirara. Opie, kiedy to było? Ajej. Kiedy to było, hopie, kiedy to było? Idźcie tam, Madzia, idź tam. Jaki. Hopie. Friendly UAV
Ajaj. Wszedł strzał. Lightning strike coordinates received. No nie, kto to puścił? O, dobrze w domu byłem. Kurna, nie umiem go trafić. Kurde, serwera mają. Kurde, nie zdjął. Kurwa. Oj, wymił coś. Ciu. Kruczek. Remis, panowie, o kurwa. Kruczek. No, Mów kiedy. Mów Teraz. kiedy. Teraz już tak szybko? no nie wiem właśnie. Na razie, ja się zdenerwuję. Nie, Dart. Jeszcze Cerberus to nie dzieje. Co za... Boże święty, kuźwa mać. Friendly UAV inbound. Kurde, tam kampi śmieć z tą kudą. Jak on z kudą mógł tak trafić? Gościu. Kurwa. Co ty, to nie ja byłem, człowieku, gdzie z kudą? Kuźwa, ja z kudą nie biegam. UAV inbound. Był Uciekłem. gościu tam, no. Ja tylko tam wyszedłem sam. Ja pierdolę. Zdążyłem przeładować, jeszcze się zabić. No to dobrze było. Rolling thunder deployed. O nie, tylko nie to. O, shit, dobrze mnie zabili. O, ja to zrobię. Tak, to mi zaś amunicji braknie. No i... Ale nie Ojej, zdążyłem uciec. A to nie zabiło. Kurwa, o, Wiktor grał. A, idź pan hopie. W zawodach jest. Hostile UAV. kuźwa 2 razy swojego wolno. No nie, już po zawodach. Co? Co to było? Gościu na Co to było? Wale w kruczkę i... Co To to jest to było? odświeżanie ekranu. To 44. O, kamper. Hostile UAV above. Kurwa. Mać. Hostile No rozdupi mnie, kurwa. Też się wszyscy tutaj. UAV. Ale... Kruczek! Kuźwa! Ach, kurwa. Ty co narobił pan? Ach, was załatwił. Rasuj, no narobił nic więcej, hopie. Ambaras. Kurwa. Za chwilę se sami będziecie kurwa grać. Be advised. Hostile wrap deployed O, is in to your jest to. AO. Be advised. Hostile Cerberus inbound. Ej. Teraz im się zrobi offline. Ach, kurwa, musicie parami chodzić do chuja wafla. Teraz tu jadą. Romeo, siemanko, siemanko. O kurwa, raz. A, idźmy tu. Aj, ty. No już stroj. Care package overhead. Hostile UAV Inbound. Inbound. No, to zrobiłem. Kruczek! Podbiegł po kolumbii. Hostile Wraith inbound. Kur... No ja No to pierdolę. jedziemy z tematem. O. A tu siedzi. Kurczę, sam. Ja paki mówi, ktoś mnie nie mówi? Ja nie wiem co tu się dzieje teraz. O, no nie wierzę. Koda mi wyrzucił. Friendly care package incoming. Friendly UAV inbound. Co jest? Counter UAV inbound. Chciałeś być, kurwa. Cicho, kampionanek. Chciałeś być astronautą. Już jakieś błędy mi wyskakują z koda. Woliło cię? No. Jakiś błąd C, coś tam, coś tam, coś tam. Ach, kurwa, raz ci się udało, haha. Jak się skampił. Jakby tak faktycznie się miał kampić, to kurwa macie pograne.
Jojo, no. Ja, Andre. Ale w plecy. Ty, nie jeszcze nie, ale... Ten raptor jakie sobie nie zniszczyli szybko. Ten DI Unity chyba sobie go ustawia. Już nie mogę To mu robotik, trafić, no. robotik jest lepszy. Kurna, Wiktor. Jedno żalnęło i mnie łapę. No, ale odpalił tego armora, jest. Ale graj, kieł, bo przegrywamy. Kuźwa, Maciej się zaczęło kampić. No kurde. Kurna nas. Centrego postawiłem. Ty, wygrywamy, kurde. No robaki nie zjadły. przegrywacie Ja kilka. pier... O, No Remisy. przy... remis jest. To nie jest. Ajajajajaj, Wiktor. Tam próbuję odrobić, ale... To dawaj. No kurna, Wiktor. Kurna, nie umiem jak trafić. Easy, siemanko, siemanko. Co, już live'a skończyłeś? Wygraliśmy, ale pianie. Ha, i co, i co? Żeśmy wygrali, No i tak, co? kule. Co Kurwa. jeszcze zrobili? No. Macie szczęście, że mi... I popatrz, przepraszam. I nie jest tak na minusie. I co? No ja jestem, no niestety, ale ty. Ale był Black, Wiktor, Jankes i kuźwa Kijo. No, Przeciwko nam dwóch, kuźwa. no. Widzisz, to my, John Cena, to my we dwóch podnoszymy, hopie. Podnoszymy statystyki w każdej grze. No, ale to cieniasy są. No, To jest filar drużyny. no. Może trochę pognity, przyżarty, ale filar. Co ty? Trochę przyrdzewiały. No, ale filar. Nawet Aha, Kijo Easy, nie skończyłeś. Easy, kiedy kupujesz Black Opsa? Kiedy gromy razem? ej, ten Emil jak się rozpisze, to nie wiadomo o co kamandam. O, a mnie kurde pisze elaborat. No ten, to tak. No. Pamiętam jak do niego, znaczy do niego, tam napisałem, że za mnie nie grał nigdy, to się dostało mu, kurczę, bo... Ej, czekajcie, ja muszę odwoz wyjść, bo muszę ten prestiż walnąć. O, chcesz zmienić A to drużynę? nie broni bierz na żadnym, musisz jakąś broń do No to czekajcie. A ja zaraz wracam. Że to na stałe będzie mieć, nie? To co weźmiemy No. mówią. Ale, Jeden żeton masz tylko, pamiętaj. ale kaj się ten prestiż robiło? Kurde, No, musisz wejść w koszary. A to czekaj, no. Ja sobie no otworzę te skrzynki, bo mam 10. Czyli opcja trzecia zakład. Aha, easy, spoko. Don't say I never do. Jakiś pysk legendarny i jakieś szmaty legendarne. Dobra. Dawaj to z bronią. To nic ciekawego. Ale shit leci. Ej, Patrz, czekaj, co to jest za... No, Ej, coś odblokowało jak legendarny. Still got the manufacturer's warranty. Co tam masz? Y, O, z Blackiem teraz, ja pierdzielę. Ej, Pchonix jakiś odblokowałek. Ale... Phoenix, no ale 11 level broni. Co to jest za broń? Która to jest? Kuźwa, nie wiem, co ty tam masz. O, zależy, Wiktor jaki- Kampery. jakiś bronik, po prostu ten... Wyszedł. Kamo jakieś. To nie jest kamo. Broń? Co ty? Jest taka nawet, nie wiem. Broń nie masz na level, te spaczek nie są na level. Ale widzisz, że mam zablokowane. Bo ty nie masz tej broni.
Chodź. Wiktor, co to? A dałeś prestiż? Nie, jeszcze nie, zaraz będę. A Boże. Wiktor, jedziemy z nimi. Kuźwa. Ten tu kampi, chuj. Madziak, co to jest Madziak, Chris? Kuźwa. Kijów. Serious web. Ja Ma pierdzielę, większy? 2 razy dostałem. No i Madziak. Ej, powiedzcie mi, jak ja te karty odblokowuję teraz, nie? Z tych paczek. Tak jak zrobię prestiż, to one się stracą? No, Nie, z paczek nie. Ej, ale co? jak jest paczka? Czy paczki zostaje wszystko, ale to już wszystkie blokowane bronie ci będziesz mi zabrał. No, Aha. tylko będziesz miał spaczek tam, kamuflaże i te pierdoły, ale... Ej, co to jest zaś ten legendarny? Zobaczcie no na streama. Walkperia. No jakieś kurde. Walkperia. Jakiś hełm trafiłeś. Nie, nie. Co to kuźwa jest? Ej, nic To nie jest pierdółko, No. jak nie pisze broń, to pierdoła. Hamoba jakieś tam. Albo jakieś do obrony, jakiś uchwyt może. No jakiś Ale się skampił, kuźwa. tam się nie ma co tam zajmować. Bla, gdzie ty jesteś, kuźwa? Powiedz. I ostatnio. A dupa blada, nic. Broń, uwaga, uwaga. Rotowaną broń, to Uwaga, broń. Pistolet. Kamo. O Boże, kurwa. Jakiś rewolwer mi dali. Ale kampi, ja... Rewolwer? Ten czas boss, wiesz jaką tylko ten. A tyle wolwerku. Ten czas, bo to jest w ogóle Jak striker, chyba tego konto drugie. Kurwa, jak mi wyszedł. ten striker to był dobry, To sama gra, This no. is where the real No patrz, widzisz? Się kładzie, się Już widzę takie lobby, takie ciężkie, takie nie ma. No i A, czekał Kijów na mnie. No i czemu nie robię? O, ekskluzyw przyszlas. Zaraz będzie jazda. Audition, siemanko. Siemanko, Audition. ja nie mogę. I zaraz większe te kosaki dołączają. Ekskluzyw. Bo ja ich mam w tej grupie. Skąd? Znajomych? No, tego Tam serwer zaprosił. Znajomych ich masz. jakieś grali, no ale chuźwa. Taka grupa, man. Tam wszyscy No, są- Audition, ten- wbijaj no, do nas. Jeden był taki dobry, myślę, że Smeru był dobry. Czekaj. Ty, gościu. Smyru to mój kolega jest. Smyru 4. A? Mówię, no to są wszyscy ten, no. Kuźwa. Byśmy byli razem w top 300 na blachach, jakśmy kiedyś grali. Ja pierdolę strzał Kiedyś w to ogóle. było. No, tośmy kiedyś grali, oni którzy się razem uczyli grać. Kiedyś to było, kiedyś to się grało. No, kiedyś to się grało, a teraz takie gram z jakimś... Kuź. Co ja w ogóle robię? 6 kili z rzędu i cię zabije kamper. A, tu nie idzie z tym lobby, no. A tu w ogóle nikomu tu nie idzie, tak patrzę. Czemu tego gościu prestiżu jeszcze nie zarobił? Ma 55 cały czas. No tak się robi, tak, jak jesteś pro, nie? Niektórzy nie robią, no. Na przykład po resecie są... No, Te, i no, powiedzcie mi, Kajś, Nie wiem, też nie rozumiem, no żeby ten... Żeby mieć cały czas, wiesz, po resecie, na przykład, i cały czas, żeby nie musisz robić maksa znowu, nie? po jakim resecie? No miał Jeszcze master zresetował. prestiż i zresetował sobie, nie? Żeby mieć nowe statystyki. Aha. Wiktor, kuźwa. Bo to ci później będzie dobierać chyba takich nubów, nie? Audition to wbijaj do A, nas. Są ci za 55 takie, wiesz, pro robią, ale... O, Audition! Ten reset i... Zaraz Jakaś biję. Madzia, kryś mnie zabija. Te, słuchajcie, powiedzcie mi, Kaj się tym prestiż zaś robiło. No w barakach. Opcje Ale trzecia Kaj są te zakładka. baraki, bo ja mu po angielsku. To kliknij opcję na padzie. Barak to jest barak. Aha. tam jest. Obama. Kurna, jak Trzecia zakładka. A tu barak. Yep. No jest, dobra. Centrego postawili. I które to mu nacić? Te środkowe. Gdzie masz enter i... Tylko nie zreszetuj sobie gry. Które to jest? No tam masz. Entry pierwsze na środku. No jak? Ty nie trafiłeś. Ale ten. Ale zostałeś. I które to on dali nacić? To nie jest takie dobre. Środkowe. No nacić. Masz tam entry. Entry, prestige.
U góry to jest. Tam masz do wyboru, czy żeton, czy coś tam. Jeszcze broń pod bloku będzie. No i dalej nie wiem co tu jest. Tu Combat Record, Leaderboards, Kurde, mój mnie zabił debil. jakiś Messic Co to mod. Kompas Rekord? Czekaj, zaraz zobaczę. Działko postawił, ja. Które to ma być? No, baraki, Prestige, entry, coś tam, Prestige. A, to filozofii. No wejdź ktoś, kto to robił na strumyk, bo ja nie wiem, które. Poradnik zrób. No poklikaj to, w któreś wyjdzie. No i padaliście, że gra skasuje. A, To masz reset tam. widzisz, że tam... A, tu wyczyścił. Kurwa, nie zdążyłem przeładować. Jak tam ten ekskluzyw, to jest jakiś procent. O, ja nie wiem, kurwa, kaj. Ja się w dupę gra, ja pierdolę, no takie Znaczy lody znowu ostatnio. przegrywacie, ale to już nie mój problem. No podobierało ty. No jakiś taki... Dzięki pajaca. Taki ręce to się gra normalnie. Nie to masz do końca jeszcze. 3 minuty. No, Które to ma być? Kociki. A ekskluzyw też nic nie gra. First game. No nie jest taki dobry ten. Ten guru naprawdę był dobry. Ten jeszcze był dobry. O, ten animal, znasz, nie wiem, co animal. A zwierzak? nijak. Ej, które to ma być? Prestige mod, ja? Uś! No, No i co mam tu wybrać? Bo tu nadal jest jakiś Prestige Anvers. Żeton do kasyna weź. entry prestige masz. Nie pamiętam, zaraz ci powiem. Poczekaj chwilę. Oj, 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 oj. Chcę chwilę, żeby nie wysunął teraz. Ci ktoś tu gra. Ja weź ten działko. Audition, ty masz Prestige? Nie wiem, powiem ci, że ja bardzo nie ogarniam, bo to nie zainstalowałem niedawno. Będziemy Czy mi się odwysią dodaje, czy to taki przeziębiony, co? No, siedzę 2 dni w domu teraz, nie? No. No, tak to no. No, nie? Ale nudna gra jest bez kitu, przed chwilą było tak fajnie się grało. No bo zaraz wejdę i no powiedz mi, które to jest. Bez czym kij tutaj wypomina takie kijowe lobby, jedzie no masakra. No co ci tam pisze? Ręce. A, Zaś ci pojazdy podał. a wąski, powiedz mi na dole, co to są za te... Tam na dole nie klikaj po prostu. Ale, kuźwa. Enter Prestige 2, ja? Ja. 3 minuty zostało. Tam masz token, sobie broń odblokuj najlepiej. Jakoś dobrą. Ankę skuźno właśnie. Ale broń mam już odblokowano jedno. Staje, kuźwa. Ale na stałe za prestiż, bo teraz Stałe wszystko też byś miał. Ja! resetuje A ci nie się. lepiej... Jedna broń już mam na stałe odblokowano. No a teraz drugą co prestiż masz kolejną, wiesz? A to nie lepiej seperka odblokować? Masz perka, ale chyba broń mi się... Ja mam broń, no nie wiem. Jakiego chcesz? Tam bez jednego perka przeżyjesz chyba. Kurwa. Muszę okaczem grać. Ej, tego nie mogę odblokować. Albo mogę odblokować. Ale kampi ten co mi pierwszy jest, ja pierdolę. Ten czap, że nie, ja wychodzę po tym, bo nie mogę zabrać debilem. Kładę się w tych... Normalnie to wolę grać z quick polem przeciwko i znajomymi niż takimi pajasami, no ja. No jak? okej. Nie mogę trafić. Było okej, a zaraz zaczynają. Dołączyli swoją głupią grę zaczęli. No takie... Taka nudna gra po prostu, taka głupia. Jeszcze nie, zieloni zabijali, no te ręce, no ten kampi, tylko nie mogę nigdzie wjechać. Ten kampi, ten biega z tym No bo- Santeganem. O kurwa. Madzia jakieś... Statyczna strasznie, a idź pan. Znowu przegraliście, ja pierdzielę, ale wy idziecie.
Macie, kosi Do wszystkie. Nuketowna niech mi dadzą teraz, to zostałem. Zobaczymy, czy tak będą stać w mieście. O, a co to jest? A, to jest... Bronia, staczek. O kurwa. No tego bym chciał, no ekskluzyw to znam, tego Peacekeepera bym chciał, kurde. O, fajne. Nie no, ale Emil tutaj rozpisuje się w tej grupie, ja pierdolę. Teraz mi wszystko pokasowało. Książkę można tutaj. Książkę można napisać. A masz prestiż czy od nowa? Co? No mam. Kurde, nie ma miejsca. No, jak od nowa. Czekaj chwileczkę, jest mapy. Zaraz będzie. Kurwa, ja zaś nie pamiętam co to tu miałem podblokowywane. Zblokuj sobie tego Rozorbaka albo ICR. Na Rozerbaka, HVK. Dawać tu tajne. Shotguna sobie blokuj. To tu daje łapówkę. Pompa. No. O kurwa. Włączać, jedno miejsce, jedno. Jedno miejsce jest. No zaraz do was przyjdę. Dołączę, zaraz nie dołączysz. No to chwila poczekam, no. O, bo... O nie, jeszcze gorzej. Patrz, no jestem w rankingu pierwszy, ale to takie... A to ja bym miał tu górę pan 400, tylko zbijam wszędzie tylko kurde kamuflaż. Dobra. Mm. Damn it! Damn son, what'd you find there? A Sina będzie... Czekam. Kogo mam tu bić? Ja u ciebie jestem. Chciałem być kominiarzem. Znowu, kurwa. Na kampie, no ja pier... Nie wiem, to jest takie nudne granie. Nice! Muszę... Będę musiał w każdy ruch patrzeć. Kuźwa. Będę skakał jak głupi może. Kuźwa kije. Blako tu nic nie robi. Strzelają rzymskie. Jak? Nie, ja zabiłem go. Co? No, no tak, najpierw on nie zabił. No ktoś się musiał poświęcić. No, oczywiście. Nie wiem czym już grać, tam zaraz to wyłączę, bo się znałem już PAC podłączali tam ci. Gdzie ten resp jest teraz? Raz tej, raz tej. Jeszcze raz mnie zabije na tym. Ten coś tam co. Raz było. Też Polak. O, Romeo, No, uciekasz? oczywiście. Ja pier... O kurno. Euro ma przełącz też. Eldorado jest! O, siema, Eldorado. Patrz, nie zauważyłem go. No kurwa, ale jeszcze jeden, no. Ciekawe, Eldorado będzie grał, czy nie? Dobra, biorę Razora, bo... To było warte tego. 2 tagi za 1 stracony. Jaką to? No. No i cicha bot. Oczywiście. Nie wiem, trzeba z Razorem grać na HVK takie średnie.
Obejrzyj, bo teraz nie wiem, czy Eldorado jeszcze jest, czy co. Obejrzyj. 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 No. O, no wyszedł Wiktor. Idziemy tu, kuś, z każdej strony, lewa, prawa, no. Ta mapa jest gówniana. Teraz wyjdę, bo mnie denerwuje ta mapa. A dobra, jakoś jeszcze przeżyjemy. O. Normalnie. Dobrze, kluczek. Dzięki. O kurwa. O Boże, co za bezsens. No, ale dobra. Nie wiedział, że tu jest. Okej, to mamy odblokowane. Ja! Uwielbiam ją. Uwielbiam ją. Ona tu jest. Patrz, ale do... Całe Aha, życie dobra, się- Eldorado, to czekamy. No dobra. Dobra, to mam. Aha, kurwa, jeszcze. No to jest, to też. Fajne. No kurwa. Dobra, to mamy. Trzecią mamy. Tak jest mało, Han. Szukam i tutaj. Oj, 7 broń. No, kurde, trafiłem. Kurde. Prawie co. A ta broń Galili, jest ona dobro? Jaka szmata. Jaka? Galil. Bo A to masz? Nie, to takie się słabe. A KVK 99M? A KVK co to jest? No już lepsze, wiesz? No, no to... Weź sobie tego, Razorbaka, bo jest daleko. Znaczy na później lewały dopiero. Tamto to co szybko odblokujesz. Te HVK. O Jezu. Raz zobacz od którego? 40... Mam, razobaka mam, ja sobie no tutaj ustawiam te bronie, wiesz? Ja... Ja ten kampa, no to ciolak cały, nie O, chciałem być. Marynarze. Ciebie byłem małym chłopcem. No. O wilku patrzcie kto dołączył. No i patrz kampi tu dalej, nie? Patrz kto dołączył, teraz się zacznie. Kto dołączył? A tam to 1000 czy się nie wiem. Nie, mówię, że Animal. Audi? A ja Iman jest, o. Animal przeżył. O kurwa. Taki zwierzę. Ale was tu leciał. Normalne, ważne żeby nie kampili, no chwilę, ten koleś robi. Do imprezy go zaproszę, ale... Nie zapraszaj go. Nie mogę. No a ten kuźwa kampi, no na siłę taki... Kurde, Co on kurwa? Ja to jestem. A co tu krzyży? 30 strona, katapa jest pomylona. No nie... Hmm. Ale koleś wbija. 21-10, no. No kurwa. Sina normalnie łazi, ale ten no nie, kuźwa będę kampił. Taki serwerka to zabija. No normalnie. Szukam każdy róg i jeszcze cię zabije, nie wiadomo no. O kurwa, mi się te pokasowały, ja. Ale wyczuł. Mhm. Tam jeszcze. No. Nie, Janka jest mnie Dobra. Mogę, no kurwa. Do kogo mogę dołączyć? Mogę 10 na prawo. Ale to 10 na Ja prawo. to postawię. A nie ma chyba. O ja pierdzielę, no. A Paweł Wiktor nie grał? Grą.
No Sentry stoi na tym pierwszym peronie. Wstawił, no. Tam trzeba rozwalić. Ja nie mam czym. Bronią. Możesz napierdzielać. Te. A ile tu jest tych prestiżów? 10, a? 10. Mhm. No, ale nie wiem czy dojdziesz. Co go dasz? Nie wiem czy dojdziesz, no Max. Czemu? No, trochę jest gnania. 500 leveli musisz bić. No, trochę dojedziesz. Ile? 500? Trzy razy. No, nie. A, może się uda kiedy. To już następny kod wyjdzie, wiesz? 2 kod 4. Te świnia. Ale widzisz, mam te WW2 i nie gram w to, bo kuźwa. Fizyka tego strzelania no normalnie mnie przeraża, nie? No nie, za dobre, ja to czasem odpalę, no ale to... No ja też se pogrom, ale nie, że tak w koda. O, w koda mogę dziennie grać, bo mi się podobał. No w tego można grać, to się fajnie gra. Kopsa idzie. I kampa w rogu. Widziałeś kim, co robi ten pies? Widziałeś? Kurno. Jankę z country. Ile wam tego meczu zostało? Wszystko już. Minut. No ja pier... I'd better hear that you're treating Kurde, manie. Kto to? Idź. Czy ten koleś, zabij go. good to be dealing with someone who appreciates that. Dobrze. Ej, a co tu są za kontrakty? W co wy tu macie? Nie wiem. Filio, kurwa, to zrobiłeś. Się umawiasz na ten kontrakt i Aha. dostajesz prawie. Nic ciekawego. No i You're still alive? To nie tu. Oczywiście, no ten. Tak, odrobiłem. jak się 10 kili chyba. I want to be as you do. It's gonna be all eyes on you. w ogóle nie ma. Nie ma strzelania, ja? Cerberusa na koniec zbiłem jeszcze. Tam ci animale, to słaby. Kurde, umiesz tak skakać bez łopatek? Jak mistrz? A pokażę ci jak ja z łopatkami skaczę na ekranie? Palce trochę bolą już. Takie ułożone się czasem z łopatkami potrafi przejść, że normalnie nie przejdziesz. Well, look at you. Looking to access. No po ścianie to ładnie idzie. Całą mapę idzie obejść. Yeah, it is what it is. Some Oh. people say. I could use one of those myself. Make sure you just a sprinkle of sugar. 2 people. Superstitious? Do what you gotta do. Don't sell too many of these. I'm closing shop early today. Co się tam z wami dzieje? Na kombanie będą tak kampić. I've seen Co? also seen Dobra. Zobaczymy czy na kombanie będą tak kampić. consider it done. Co? Never know what's in these things. Nie potrzebne są takie same klasy ustawione. Z kudu. Damn it. Nie, teraz rano jak wchodzi, jak bardziej jak z tymi HV-kami ten spróbowałem. Celna jest, ale... Jajcerko tracisz na... Tej co macie miejsce, panowie? Celka spoko, spoko. No nie. Kuźwa, i co teraz? No zaraz się powinno zwolnić, kurczę no. Pięknie, ja sam. Ja pier... Ej, to wyjdźcie i wyjdziemy sobie razem.
Dobra tam. Taka rozgrywka. I co, nic? Nie. Ale nie wyjdę, bo już stała ekipa jest. No, wszyscy są połączeni teraz. Tak. Chyba, że Blaku wyjdzie. Blaku, to wyjdź. Być kolega. Ja, my całą ekipą przeciwko nich, nie? No. Zobacz. Black. Ej, gość jest dzik jakiś, zobacz ten CLK. No to jest Polak, mówię ci, to jest Polak. To jest taki klan, bo oni też hardcora grają. Wszystkie z hardcora, wszystkie klany są. Ale z Riff To jest widzisz, najlepszy. takie gra z Hive'em i Campi tych. Ale z Riff jest najlepszy. Dokładnie, wiecie. Animal się rozkręca. 3 zony. Ale wyszło. Sorry. Ja. Niechcący. Animalu. Nowy Black. No jak? No, anima. Ja pierdolę. 3 rzędy. A oni są stojący, no ja. No, blokowałem się w drzwiach. A co ja za to mogę? No, pięknie. Jeszcze Albo poczekaj, to aż się odblokuje. No tak. Dzień dobry. Oj, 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 no. Ej, Matko boskie. ej, obusy. Obusy. Sorki. Na Słuchaj, pół sobie się. kija. No jak wam nie leciałem. Tak, ja O, sorry. szybko go nie wiem. Skąd go się wziął? Może tam Jankos. No i jak No i padłem, serio, ja. Jankę słownie się. No kurwa, no. No przepraszam. I po co wracałeś? Aj, kolejny wyścig. Może Jankes? Ale byłem na pancerzu i co? Zabił mnie. Jednym strzałem, no kurde, bo przecież to jest chore. No głowa to zaraz wyszło jakoś. Mi się przyzwyczai do tego. Aha, ten na oślep. No i oczywiście jeszcze jeden wychodzi ci z bronią jakąś gównianą. No kurde, skończyłem. Ja, normalnie, czasem to można... Tam Blacku. Lecę. Kuźwa. Chujowo, ale stabilnie. Ho, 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 ho. I kampera. Kuźwa mnie zabił. Antabara mam. No ja pierdolę. Zabili cię, ale swoje masz. Ale to... Nie chcę to. No co robisz? Był tam gościu stał, musiałem go zdjąć. No w dół, Sorry. nie sięgnę. Nie sięgłem. To trzeba uważać. Ale plecy zrobił. Nie. Ej, co, nie wyszedł tam ktoś?
Nie. Wiecie, że to szybko nie wyjdzie. Kuźwa, wyście są koledzy, nie? Może ten ostatni, ten Orka Azrazor. Nie, ja pierdolę. No, pedał. Zabij go, ile się teraz zrobił. Ta, na pewno, power core, no. Co miał celownika? No kola z drugiej strony. No power core. Kto to ma? No nasi wyśmienici. Działko, tak. Aha, bo nie mogę odpalić Kinetic Armor. Nic nie można robić. Jaki? Czekaj. Tam nie wchodź na respa działko. Nie? Noż. Nie mogę już odpalić. Ile ten Power Core chodzi? On by pasowało rozdupić. Nie mogę, kurde, nie mogę. Nie ma. Sorry. O, oczywiście, jednym strzałem, jak masz armor. Hardcore team deathmatch. No, no, chwilę. Przerąbałem mu. Na pewno skampi, no. Z działkiem, no ja. Ale kill, zbieraj tagi, a nie. Słuchajcie, tak. A nie, ja próbuję zabijać. Zbieram takie graj. I co uważaj? Ja zaczynam wybierać tak. I koleś headshotem oczywiście jest. Ja trafiłem tylko. No i Black wiedział, że to będę. Kurda, nie zdążyłem. Dobra. Tak, zabiłeś ty. Teraz to nie potrzeba. O ty ciulu. O nie. No to. No wygrywamy to też, że... Ja pierdolę normalnie. Tak sztywno grają. Że... Kurwa. Jakoś ta pierwsza dwójka mnie nie dziwi. Nie też. A ten tam jak ten... Na trójce jakieś drgawki, kurwa. UAV inbound. No właśnie. O ty ciulu. Be advised. Hostile HCXD spotted. Care package. O nie. O nie, jesteśmy zgubieni. O nie. Jesteśmy zgubieni. No, zmienię strój.
Znowu tu. Nie, trzeba coś wbić teraz na nich. Kurczę, i teraz pan. Trzeba na dzika uważać. Weź wbijmy takich, kurczę, stojaka. Blako to przeciwko jest. Blako tak to rzuca, bo... Pitrus, trzymaj się. Damy kurde. O, fabryka shotów, siemanko, siemanko, Tadek. Obuzie. Fabryka shotów to generalnie dobry shot. Dobre shoty, kurwa, Ty hopie. robi najlepsze szoty. Hopie. Dałeś internet, tak? Hopie, w jakie shoty robi, hopie. Naciulany tydzień. No? To nie ma hi haha. Hej, haha. A easy jeszcze jest. Wy jeszcze jesteście? Już myślę, że wy wszyscy poszliście. Ale cyrk, kurwa mać. Bo wszystko to, bo ciebie w uju. Ej, Wyszka jest kampi... Aha, i tak z wami nie gram. Kurwa, Mezes. Naj. Aha, oczywiście, no tak. Zaraz wejdę, bo się Wow. nie zrozumiesz tego tematu. Na pewno, kurwa, na pewno. No wszystko to. No ale... Kurwa, jego mać. Easy jesteś. Wszystko to. To opowiadaj, co tam ciekawego. No tak, to nie mam. Easy, co ty? Ja pier... Ale to was. O kurwa, ile ich tu wylazło. Podchodzisz i kliknij. Co za muzyka gra? No fajna, nie wyskoczyła. Ciul mnie skasował. Ale już nie idzie tu. Easy, dużo osób było na live u ciebie? Pochwal się, no. Be advised, hostile counter UAV is online. Tak, z jakiegoś nazywała. Jaki kamper. Animal, no. Co za ciulski młyn! Kurwa, jego mać. Na pewno. Easy, widziałeś to? Jakie to są? Czyś ty to kurwa widział? Kurwa mać. O, tu nie zdążę kuźmy. Be advised, Aha, O, Chyba 8. targeting no blokował. advised. Hostile light Oj, sorry. Gdzieś mi wpadł. you're failing the accord. no. Fight harder. To poszło. No, O, pięknie było. Pięknie, Jaki bany. chuj. tych stormami, no kurczę. Kurczę, ustawili. Działko z tyłu. Działko znowu, co? Kurwa, zabił mnie tamten. Ale czekał kijek na siebie. kurde. Nie wiem, tam Macie UAV ktoś w ogóle? No nie idzie tego wygie. nie robili. No, to nie. Oj, to zabija. Oj, oj, oj. No tak. To ładnie to zagadka jest. Pany mi to wcale nie Nie, idzie. człowiek, to nie jest... HCXD. No niby to ja nie wiem na czym tu zagrać. To nie jest taki dobry tam. Widać, że ma łopatki, ale... O fuck, co za wynik. Tam, bo Ja cię kręcę. O, no. Serwer jeszcze nie ja. Ta kula nie ma taki zasięg daleki, naprawdę? Never stood a chance. e, Za zaraz są hitmarki, a kula zawijają. A.
Te i co, macie już tam miejsce? Nie. Ty, bo bych się chciał z wami zagrać. I kill you! Easy, ja ci powiem, to są koledzy, wiesz? To są kuźwa koledzy. Ale dostałem. Bombę. Koto, że to uważaj, idzie do ciebie. Ja wiem. No tak, no. Nie wiem, co zrobić. Kurde, tam co to w ogóle za gra jest tutaj? Padaka, no. Kampa i wrogu nie zabija, oczywiście nie. Nie idzie tylko z rogu, no. A było tak fajnie. Brawo. No w ogóle poprawić nie mogę, no. To co, zagramy se razem? Ej, koledzy. Nie wiem, co tu się dzieje, ale... Idzie dołączyć do was? No, nie. Kurwa mać. No Polek, mówiłem, że będzie full długo. Może nada, kuj. No jaki... No. O, Black 4, kuźwa, tym zrobił. No, wychodzisz banie. No i ten łeb wystawi, no ja nie idzie to kurwa. Nawet zapraszam. nie od tyłu, kurwa. No i Black jeszcze pierdolnie. I łuk, nie? I łuk. Normalnie. Nie tak nie trafisz, no nie wierzę. Kto mnie zaprosił? O, cholera. Ja pierdzielę. A łuk i tak doleciał. Nie kumam tego, nie? Jest, moc. Serwera tu postawili na teraz. Nie no, No jak? fajnie jak ci się kończy armor akurat jak biegasz. No, kurwa. Łuk jest zajebisty, kurwa. Jednak po to zapraszasz. No żeby was powkurwiać, no bo co on zrobić? Żeby dołączyć. O, dziękuję. Black jak się pojawił. No co, moje Gdzie na pozycje malerii? zdradzasz, co? Ty? Kurwa. Ja wam tu nie radziłeś. Czemu oni to strzelają? Tylko stoi. Oni tam tylko stoją i sterowani, nie? Ja. Daj to spokój. Idziemy na ten na pedałach, chodź może, nie, Ja to dołączę. Idźcie już, To się jeszcze. nie chce już. Kurwa. Macie już tam miejsce, czy nie? Nie wychodzimy. Jak wychodzicie? Ja wiem. Kuź... Co to szkoda? Ej, wyście są mnie. Kto gra? Jak go zgrasz? Co? Kto dała? Ja też bym zagrał pedała. To mogę zagrać. Z dwa Dobra, strzały, ja czy to- tam... Dobra, to na razie. Na razie. Elo. Na razie. Ja też zbijam. Dobra. A jeszcze ktoś gro, czy wszyscy idziecie? Nie, na pedała nie idę spać. A, O. jebnie, no kurwa. Durniu ty. Dawaj na pedała. Zagramy.
Fakają, nie latają. To na razie chłopaki. Ej, to Trzymaj czekaj, się. to wpadnę z tobą razem po gromę. Kajusz idziesz. Co? Idę na nek, chujowo się czuję, kurwa. A jutro o której Idę będziesz? się położyć spać. No jutro jestem od rana. Mam wolne. A, ja dopiero wieczorem będę jutro. No weź idź za mnie do roboty, co? Dobra. Na razie. Na razie, trzymaj się. Na razie. To jest aktualizacja. Kurwa, jak oni mnie cały czas zachodzą? Zmiany celności, modyfikatora, obrażeń i spadku wraz z odległością, widziałeś? Oj, tego nie rozumiałem. A Nie, jak to jest- jest na snajperkę, nie mam snajperek. To jest strzelania. Masz snajperki? No to. Dobra, Zaraz zobaczę. trzymajcie się. No, trzymaj się, trzymaj się. Zaraz się. Kto jeszcze gra? Nanek gra? Nie, nie gram. To akurat nie. W Black Opsa mogę pograć, ale... Pedału nie chce mi się. Trzech gramy. Nie, nie chce mi się. Nie chcieliście mnie wziąć, to mi się nie chce. Gdzie? Chcieliśmy. Dawaj, no bo słabo się w tego Black Opsa gra. Kurczę, no tak ciężko szło, no No po mnie nie było. może faktycznie, no. No jednak mogliśmy zagrać, no ale kurczę. Słabo szło. O, ja cię kręcę północ. A Easy, ty co? Spać nie umiesz? Czego mnie nie czekasz? Co za muzyka gra? U mnie. Tin, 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 tin. U mnie, proszę pana. Jeszcze klatki na stronę się odblokować. Czemu nie idziesz Easy spać? Dawaj na buty, po drodze być. Dobra, Chyba, że chcecie bardzo tam. dobra, mogę polecieć. Hardcore team deathmatch. Zagadza. Nie będzie szło, to wtedy wyłączę. No co, to podały? O nie, typ. Black Ops, you're clear to engage. Mam jednego. I to ja! Ale mi Jankes jest! Ach. O nie, zrobił mi to z Jankiem. Co się zrobił? Kuźwa. No to za szmata typia. Bo mi jego nazwę pokazało i on mi to jest Jankiem. A taka strój to jak nie ma strój. No, do mnie to walić jeden z tego. Na czym będziecie grali, bo ten debil gdzieś stoi. Kurna. Stoi w tym środku mapy.
Nie, najwyżej zginiemy, a jeszcze daleko. Jeszcze gdzieś jeden koleś tu biega. Spójrz się te. Fuck. Co ty robisz? Ej, no 3 mam, no. Dobra, chodź. Obiję ich. Zabij go, ale już nie widzisz. Oni tam mają takie po kewie dostali już, no mają strasznie. O ty świnio jedna. Okej. Minigana już ma. Pach kolejny. Pewno to było, dobra, dałeś teraz. Ale nas uwalił. Kuźwa. Kill, dawaj. Hostile care package overhead. Hostile lightning strike targeting active. Be advised. Hostile lightning. Ach. Hostile ACXD in your AO. Nie, tam jest Nie. tam. Teraz masz gdzie indziej, no jak nie wyszło. Chyba, że leci. Nie wiem, czy konkretnie tam. Care package overhead. Kurwa ciulu. Bezliterność. Jak oni tu grają, ja pierdolę. To już... Daj ten kozioł znaczy, dobra, to tu dawaj. Dobra. Mamy znowu, tylko teraz wszyscy razem może jakoś, żebyśmy tak nie poginęli, powinniśmy ich zabić, to spiesów. Ja sobie lecę za domki na lewo, tam taki domek na lewo. No, A powiedzcie mi, czym Tam większy odpowiedzi- prestiż, tym szybciej się odblokowuje, nie? Co? nie, No tak samo lewo składa. tak samo wszystko, wiesz? Tak jakby zaczynał od zera, Kurwa, co to za gościu sam gro? Do cholery jasnej. leci tutaj jeden, O, na kłobuzie. dwóch tu leci do Jankes, nie? Mam minigana i goście jest u mnie. A memkę. Kurwa, co to za durnie tu ze mną grają. Jankes. Trochę czemkę to ci tam da. Kill, gdzieś? Kurwa, tam jest z góry zaczaśnie, jak nie z dołu to z góry. No cholera jasna. Co? Nie mam amunicji!
Aha, co mnie zabiło? No i koleś też, no akurat, powala mnie. Ja dostaję. Nie lecimy już. Ostatni raz lecimy, jeszcze nie lecimy. No koleś dostaje serię zemki, nic. Ja nie mam młody. Nie miałem amunicja mi się skończyła w tym minigunie, ten minigun to gówno jest. Ja wyszedł, chodźcie, wychodzimy tam, jeszcze mnie Dobra, lecą. dawaj, jeszcze lecimy na farmę i tyle tam. Zginiemy, a... Kurwa, ja sobie ani z tego nie mogę postrzelać, no. Ja cię dupczy. Friendly UAV inbound. HCXD deployed. No my byliśmy na tym samym, ale tam powiem, leciałem, to typy kolejne były. Kurwioż. Ej, jest tu jakiś cheat, żeby na Black Opsie mieć. No, premiery gry są. Ale na PS4? No, I jak, Andrea, wystarczy włożyć. i jak to niby mają wciepane? We're being Andrea, wkładasz i już. pick up your game. Be advised, Chyba coś ściągnę. UAV incoming. No poważnie! Chłopie, bo to nie jest gra, kurwa. Nie, na konsoli tak nawet mniejszym też w przypadku, ale chyba się da na jakieś tam... Da się, od początku gry Black Ops jak też były. Tu? Wiesz, na farmę dobra. O ty jebańcu. Jankę skacz. Z granatnika? We mnie, ty kutafonie. Jankę. nie ma. O ty kurwiorzu. Jak zaleciał go daleko. Co za ciulski miech. Dalej tu leci, kurczę, ten... Dawaj do jednego kiju w domku, kurczę, żebyśmy byli razem, a nie... Tego małego? Nic nie Ja będzie. tu wylądowałem, nie doleciałem nawet tam. Oczywiście nie mam broni. Tak jest, amunicja. Ja tu mam kolesia, ty no kurde. Jak kolesia mama nie mam broni, no. Nie mam pompa tylko. Będziesz na dachu. Mam jeszcze MTPK. No to ty jeszcze... Jest koło mnie. Masz broń? Jest koło mnie. Koło mnie jest. Chodźcie, tu jest koło mnie. W tym małym domku. Tu jest, widzisz? No i dostałem z pompy, no. I idź pan, no, walę zemki z pompy dostanę, no ja piję. No patrz, kolejny z pompą. Ale się słabo gramy, ja. Pompę. Kurwa.
O, dobre. Moja MK. Gdzie? O lol, ale nie ma. Ma ty dupy. Pobijanie biegnie, ale to nie, ale wypało tych pompek. Oj. Kuś. Dobra, to w tarczy. Co? Tarczy, nie chcę się rzucać. Dawaj ostatnią jeszcze, spróbujemy, żebyśmy przeżyli. Ja już wyszedłem. A. Jutro. Teraz nie wiem. Walam jakieś te. Łatwo się, no dobra, to idziemy. Ale. Elo. Kuźwa. Kto tam został? Kto gra? Ej, zaś mnie tak zrobił. Kurwa, to mnie w plecy trafi. Friendly PCXD inbound. Ajajaj. Friendly hardened sentry deployed. Rolling thunder deployed. Guardian deployed. That's a 6-6 and a kick. No jeszcze grom Eldorado, jak chcesz to wbijaj. O, ty dziwko. No. Dobra, pewnika. Czym to się? Trzymaj się. Dobra. Kruczek, a obejrzyj Kruczek, obejrzyj. Też lecę na razie. Też lecisz. Chodź zagrać. Słabo się gra. Chodź. Słabo się gra w tego Black Opsa, wiesz. Jutro może będzie ekipa większa, wtedy zagramy jeszcze raz, spróbujemy.
Dobra, no, to trzymaj się. Friendly hardened sentry deployed. Friendly care package incoming. O Boże. Raid inbound. Ciul, wyjebało mnie. Na innego koda. O. Oj, oj, oj. Innego koda. O, czekaj się, muszę zastanowić, czy na innego koda bym poszedł. Już 10 minut. No dobra. Ja sobie też zrobię małą przerwę. Ale mi z ławeczki spadły. No co się z tym płytą dzieje? Tego pada na bok, niech się ładuje. Tęskniłeś za nami, prawda? Jakieś ulepszenia są, nie?
Ale ja to zdupił. Jak ten. Plastycznych nic nie mam. Odmawiam. Nie przyjmujemy kredytów. To nie bazar. Cena nie podlega negocjacji. Tu też jest coś do odblokowania. Nie wiem co to odblokowywać. Dobra.
Zaraz wracam.
I've been loving everything you are. Your eyes alone are the brightest stars. I could stand you all night, just drinking in your sunlight.
Are you happy now? Are you happy now? Take what you want from me. I'll give you everything. All that and more you'll see. Just stay right here with me. Love is not fiction, but this time the story's about a king and a queen will pretend to be with paper crowns.
Halo? O, jesteś. No, nie ma No, pisałeś na czacie, że zaraz wracam. Zabrałeś coś? Nie. Okej, tylko. I co tam? A w porządku. W porządku, po leku do przodu. Co? W Infinity musisz grać? No, a ty w co chcesz wjechać? No, wolałbym tego nowego. Tego nowego? No, można nie zagrać tak. No, to zagram. Ci się nie chce brać. Jak możemy, to zagromy, co? No, dobra. To dobra mi. Ajajaj. Co tam, wolne jutro? Wolne jutro? No. A, to możesz pograć. Znaczy, sorry, przepraszam, jutro nie wolne, tylko jutro na południe, wiesz? O, to. Do której gramy? Czy ja wiem. Godzinkę? No, Dwie? godzinka se pyknemy, co? No dobra. Nie ma problemu. Kaś ty jest, bo cię nie miał znaleźć. No to dobra, w2 grałem, wiesz? Ale ogólnie... Już wychodzi. O, tak. To zmienimy grę. A muszę DLC, którą kupić sobie jutro. Dokładnie.
Ojeju. Po robocie dzisiaj czy nie? Co? No... No ja też. Właśnie nawet wróciłem. Zjadłem coś. Pokąpałem się, mówię. Wkładam na live'a. Czekaj, bo The Adamek mi pisze. Jak na południe, to do południa. Ja chciałbym tak długo grać. Nie dałbyś rady. Dałbyś radę. Co ci się tam dzieje? No, telefon włożyłem. Ten. Włączyłem i... Ten... Czekaj, teraz wracam. Mhm. Oj.
find the best way out the that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something. I think we're made of something. Jeszcze raz, co? Weź tam włączaj, wystarczy jako to. No już włączyłem. Dobra, nie tyle. A, lecisz, easy? No to dobranoc, dzięki, że tak długo byłeś. I co, włącza się? Ajajaj. Ojojoj. Nie, czasem broń zmienić.
Eldorado jesteś? Kurwa.
Nasz front wsparcia jest aktywny. Jesteśmy w połowie drogi, tak trzymaj. Zaprzyjaźniony, zaawansowany BS. Nasz front BSP jest aktywny. Kurna. Czekaj, bo ja cię nie słyszę. Nie muszę. Nasz front wsparcia jest aktywny. Nasz front BSP jest aktywny. Nasz front wsparcia jest Nasz front BSP jest aktywny. Nasz front wsparcia jest aktywny. Zaprzyjaźniony, zaawansowany BSP. A kurna. Zaprzyjaźniony, zaawansowany BSP. Wchodzić w przestrzeń powietrzną. Front wsparcia jest aktywny. To mapa jest pojebana. Nasz front BSP jest aktywny. Tak trzymać. No już. Zaprzyjaźniony, zaawansowany BSP. Nasz front wsparcia jest aktywny. Nasz front BSP jest aktywny. Nasz front BSP jest aktywny. Nasz front wsparcia jest aktywny. Ja też za dużo nie pokazał. No nie zmieniamy koda, co? Co? Chodź na ten dwa. No to chodź. Dobra robota, doskonale. Tam pokażemy ci lasem chwilę. Mhm. No co? No, jedziemy kurwa to... Dobrze. Oj, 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 no. A ty tak co późno przychodzisz? Z pracy? Ty, no po robocie, wiesz? Wpadam, kurwa, mnie piknąłem może coś. A jutro o której kończysz? Ty jutro wolny mam, wiesz? A. No, jutro wolny, kurwa, może się A ty jutro nockę pełną, nie? Nie, nie, dniówka na 12 w południe. Wyśpisz się, chłopie. O, chociaż już mnie spanie bierze.
Dawaj szybkie 3 spierki, walniemy. Dobra. Jak tak godosz? A no godosz. Co tam do oczy się było? No, w oczy się mnie pytali. My father told me when I was young, don't play with fire, be careful, son. But we were flames and fell in love. We burned the Kurde, ale mi się cities speccy. down, down. No dobra, ja się ukończę. Ty tylko wygląda, prawda? Co? Korporaty wygląda. Jak tam chcesz? My mother told me when I was young, we soon inspire a sorry son. You won't be lonely if you fall in love over and over again and again. I'm living my life according to the law of attraction. It's like extreme action. I never wanna die. I'm living that life with no direction. I thought you learned your lesson. Mhm. Nie mogę dołączyć do tego. Ale nie umiał wszyscy zaproszenie dać. Ja też nie. I got trapped in your eyes the moment you looked at me. From across the room, those eyes kept following me. Something popped in my brain. Kurna. Now, baby, only Jesteś? you I see. Feels like I'm going Halo? insane. And A, no jesteś. one can save me. No szukaj się. No nie umiał do ciebie dołączyć. No jestem już. Ja jestem u ciebie. A, ty jesteś u mnie. No ja jestem u ciebie, szukaj tam. Jak może widzisz. Nie, no. Idziemy. Masz taką kopernicę, nie? Nie. O, stary koziara. I got trapped
to dalej tam kilka meczów, A to co, trzeba coś zrobić, czy level mieć? 50 meczów musisz zagrać. Albo odblokować w tym handlu. W tamtym... Kurna, kaj tam był. Kurna, nie trafiłeś. I'm holding on to the last rock on the mountaintop, and I'm begging for your love. Dobra, mam ich. Do you remember the type of folk we used to be, and the simple souls we used to see? Do you remember? Ach, kurna, nie umiał trafić. Fallen man with no escape. It seems he lives in yesterday. If you play the way, well, I forgive you once again. I'm losing patience. A, ty masz ich zaczęty. And I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby. I'm not crying over you. There's no point in denying we're through. 'Cause baby, I'm not crying over you. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying. No, dobre. A, taki kamper, kurde, leżą. Tam nie, tyle tutaj Czysto, czysto. Kurna. If you play the way, well, I forgive you once again. I'm losing patience, and I know for sure that we've been right here before. I see the dangers, baby. I'm not crying over you. There's no point in denying we're through, 'cause baby, I'm not crying over you. There's just shit that I've gotta do, so I'm not crying. Na oczy nie widzę. A jutro około 21 będziesz grał? No pewnie. No jakoś, wieczorem nie kończymy. Jak tego wiesz. Ach, kurna, nie umiem go trafić. Jak mi się wszystko, kurde, zakleją. Kurwa, ale to jest.
No dobra. Nic nie uda kończyć. No bo kurde, spanie mnie już tak ciśnie, że... Ja tu normalnie co sypią. Dobra. No do jutra. Jutro będziemy grać. Jutro po robocie przyjdę i no, trzeba pokonać. Dobra. Na razie. No, na razie, trzymaj się, cześć. Mam nadzieję, że Eldorado nie ma zły, ale kurde, serio. O, spanie mnie tak bierze, że... Dobra, konsola wyłączam. Dziękuję za dzisiaj. Trzymajcie się, dobranoc, wyśpijcie się tam. Jutro wpadnijcie. Tak, kolej, 20-21. Zrobię live'a. Sam popykam, dzisiaj już padał. Zmęczenie. To nic, trzymajcie się, cześć. To proszę, fajnie. Trzymaj się, Adamek. Dzięki, żeś tak długo był. Trzymaj się, cześć, cześć.